Dimapur railway station booking counter te middleman aru brokers khan bishi thakia nimite common manu khan confirm ticket napai kena aya bishi ase. Aru itu nutun kotha nohoi. Itu opor Hornbill TV pra reservation counter te jai kena ground reality saise. Ahibi ground reality sabo reporter Adona lote. Etia moi Dimapur railway station te ahi kena ase, aro moi khan jana nisna yate railway station te ahi kena ticket reservation kuribo nimite counter te jaise koile bishi bhag 90% tu moi khan etu confirm ticket tu napai kena wapas ja laga case bishi ase. Etu opor te specially Tatkal ticket etu window khula time te out of 100, 99% tu napai kena moikhan travel agencies yate osor te train ticket, train station osor te travel agencies khan logote moikhan ticket kuri kena moikhan etu confirm ticket tu pai jai. To etu opor te aji Hornbill TV khan yate ground report kuribo koi kena yate counter te ahi kena etu process tu kinika jai ase aro specially Tatkal ticket dibole window etu 10 AM to 10:30 AM, 30 minutes etu window dia time te common man khan ahi kena etu ticket pai na napai etu apni khan ke dikhai dibo nimite aji ground report kuri kena yate ahise. To apni khan etia screen te dikha nisna problem ekta to moikhan jani paise ki etu bishi bhag etu Tatkal window 10 AM to 10:30 AM te tu all over India etu ticket Tatkal quota ticket tu banabole etu window khuli de. Etu opor te moikhan nijor la ghor te bi internet connectivity speed tu bhal ase koile nijor bi kuribo pare aro alag alag jaga pra bi kuribo pare. Hoile bi yate ticket counter te ahise koile etu age te apni line kuri kena rukhi thakile bi 99% tu etu dusra manu he nohoile bi etu ticket, confirm ticket napai kena wapas jai na jala moikhan dikhi pai. To yate confirm ticket pabo nimite moikhan yate etu pabo nimite apni khan etia screen te dikhai dibo. Bishi bhag yate ticket counter, reservation counter te dalal, middleman, etu yate travel agencies laga brokers khan pra etu pathai kena bishi bhag takhan etu advance pra etu kotha kuri kena takhan ke privilege di kena moikhan common man khan tu rukhia khan tu ticket napai kena upai nathaki kena etu travel agencies khan logote 500 nohoile bi 600 eneka poisa di kena moikhan ticket, confirm ticket tu anytime pai ja laga moikhan dikhi pa ase. To etia moikhan apni khan screen te dikha nisna yate charta pasjon yate dalal etu middleman khan tu ahi kena sob on the spot te bi apni reservation counter te bi apni etu nakoi kena takhan ke apni la details di dibi aro takhan etia etu takhan confirm kuri de. To ekta etu system moikhan laga Dimapur railway station te bi ekta system etu ekta corruption thaka nisna moikhan dikhi pai ase. Hoi, moikhan jane etu window period, Tatkal kuribole window period tu 30 minutes he ase, aro all over India kun kun jaga te bi etu ticket tu kuri ase. Hoile bi ekta concern tu yate reservation counter te ahi kena apni line kuri kena jai na rukhile bi napa tu ki karne ase koile yate middleman, yate dalal khan, brokers khan bishi thaka nimite takhan advance pra kotha kuri di kena takhan ke first privilege di de. Etu nimite common man khan tu bishi bhag 99% khan tu etu ticket, confirm ticket napai kena thaka la ase. हाँ? नहीं मिला। 14 वेटिंग है। ब्रोकर इतना खोजी है। नहीं मिला। कहाँ पे जाएगा? नहीं, हम लोग भी ज़्यादा दूर नहीं। फिर भी इमरजेंसी था। इमरजेंसी था। इमरजेंसी था, क्या करेगा अभी? अभी स्लीपर का दे रहे हैं ना, एसी का तो 10:30 से हो गया ख़त्म ना। खत्म हो। ओ। यहाँ इतना ब्रोकर है ना, सब ब्रोकर का काम ही ज़्यादा होता है यहाँ पे। अब हम तो डायरेक्ट पब्लिक का काम करना चाहिए। सबसे ज़्यादा ब्रोकर यहाँ साला नागालैंड में इतना ब्रोकर है, हर काम में ब्रोकर है। कहाँ जाना है? दिल्ली। कब जाना है? कल। कल में? हाँ। किस गाड़ी में जाइए? राजधानी ना होता। राजधानी। कितना है? दो आदमी। ये तत्काल टाइम खत्म हो गया बोल रहा है। हो जाएगा, हो जाएगा। कहाँ से? आज चाहिए, आज जाना है ना, कल जाना है? कल जाना है। हो जाएगा। Yate pra? কৰি দিব মই দোকান। Kiman charge lobo? Khana lobo na khana nalobo? Ki laga? Khana nije kini kena khabo na khana? Moi nije khabo. Nije khabo? Nije khaile to 4500. Kiman extra loi ase apni khan? Bhara to ahibo 4000. 500 extra. To yate napaile to tate bi napabo to na, tatkal to. Pabo, apuni moi kori kena dibo to. To moi laga kam ase to. To naam aur address likhi kena dibo lage. Mane sure banai dibo na? Sure ase. Moi laga number loi lobi. Aji naile Friday jabo lage pabo, kali jabo lage pabo. Moi laga to pabo. Itu ase dalal agent khan tu tate counter, reservation counter te bohi kena apni khan ke, apni ke itu ticket napai, tate confirmation tahan itu 100% apni khan napabo koina koi dibo. Itu piche te apni khan ke apni tahan la travel agency te ahibi koi kena apni ke matibo. 500, 600 extra lobo, enika hoi kena system enika laga ja ase. Yate Nagaland te ekla nohoi, all over India enika laga system ja laga bishi ase. To itu Dimapur railway station counter case tu bi itu ekta case ase. Enika middleman khan pra itu system tu common man hoile bi, kun kun hoile bi, luck bhal hoile pabole laga ase. Hoile bi 99% tu middleman, dalal, itu brokers khan pra, itu tai khan pra, tai khan ke first privilege di kena, tai khan he chulai loa nimite 99% tu yate passengers, local manu bi napai kena ase. To last moment upai nathaki kena emergency nimite travel agencies te jai kena moikhan 500, 600 extra di kena moikhan confirmation ticket pa laga ase. To apni khan screen te dikhai dibo, screen te apni khan dikha nisna itu khan ase, dalal khan, middleman khan tu, taikhan poisa hat te dhuri kena taikhan yate tate rukhi lobo. Apni phone call, taikhan la phone number dibo, apni phone call kuri kena itya itya lagise koile taikhan di dibo. Itu ase ekta problem tu. To moikhan yate concern authorities khan hoile bi itu dalal middleman pra itu system tu manipulate kuri di kena common man ticket napa laga ba concern tu itu hoile bi ekta sai dile bhal hobo, because 30 minutes bitor te sob manu bi kuribole mon ase, hoile bi privilege pa manu, pabole manu bi napai kena itu middleman khan pra itu chulai loa nimite deserving passengers ticket pabole manu bi napa laga itu ase. Itu ase aji la ground report. Moi Adonai Here with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.